otsib omale ka kontakti ökoloogia sisuliselt nagu selle looduskeskkonnaga. Et Marit, kui sa teadlasena tuleb näitusele, et kui hea ökoloogia ikka meil siis arvustab, kuidas sulle tundub, mida ta teha tahtis ökoloogina ja kui hästi tal see välja tuli? Minule tundub, et austus Eikel tuli see väga hästi välja, sest mind väga kõnetas see näitus. Ja no, muidugi esimene asi, mis mul silma haaras, on need suurepärased taimed seal teises saalis, mis tekitasid mus kohe täiesti emotsionaalse tunde, sellepärast, et ma olen taimi kaua aega uurinud ja taimede vahelisi suhteid ja kõige rohkem olen ma tegelikult uurinud seda, mis toimub taimedega maa all, taime juuri. Ja mind, ütleme siis, heas mõttes šokeeris, et kunstnik on võtnud kätte ja kujutanudki taime tervikliku organismina, mida väga harva kunstnikud teevad, sellepärast, et me oleme harjunud ikka taimi ju maalitakse, kui palju on ilusaid lillepilte, tavaliselt lilled on vaasis või on skulptuurina kaunid niisugused, ütleme, stiliseeritud õied. Aga siin oli nüüd nagu suhteliselt kena liigilise täpsusega mulle ära tuntavalt modelleeritud taimi ja väga kunstipäraselt. Nii et ausalt ütles, need taimud olid need, mille peale ma siis selle laupäeva pärastlõunal kodus toimetas mõtlesin. Ja järgmine väga hea moment, kui ma sellesse ruumi astusin, kus me praegu oleme, oli see, et siin olid need idandid. Praeguseks on nad natukene ära kuivanud, aga kõik need betoonblokid, mida me näeme enda ümber lagunemas, ma olen nõukaaegne laps, kes on väga palju Eestis ringi käinud ja näinud seda lagunevaid ehitisi, need on kurb vaadata, aga samas sa näed, kuidas loodus võtab nad üle. Ja tuua nad niisugusesse kunstlikusse keskkonda ja näidata seda, et neil on elu tärganud. Minu jaoks oli see, et nad on elus asjad. Nad on substraat millelegi. See mulle ka väga meeldis. Et minu arust nagu väga hästi suhestud keskkonnaga. Näitus vähemalt tekitas minus huvi ja nagu ma ütlesin juba ennem, et me varem ei olnud kohtunud ja see tekitas mul tunde, et ma tahaks tänu avaldada kunstnikule. Nii me kokku saime. Aga et see on tõsi jah, et mind tegelikult aina rohkem on hakanud nagu huvitama, mind on kogu aeg huvitanud taimed ja loodus ja kõik mingid väiksed putukad ja sisalikud, kes on meie ümber, et lapsest saadik ma olen ka olnud lapsena, tähendab siis ütleme 20 aastat enam-vähem maal elanud, siis ülikooli tulnud 10 aastat elanud vahepeal siis linnas, et alati on see kõik mulle olnud nagu oluline, aga ikkagi tekib nagu mingi selline väike distants nagu ka, et sa naudid seda kõike, aga sa ei ole nii vahetult sellega nagu enam koos. Aga et tunnen, et siis nagu järjest rohkem nagu tahaks selle looduskeskkonnaga seda sidet nagu rohkem nagu taas luua või ja seda loodust nagu niimoodi tema endana nagu ka nagu rohkem nagu tajuda või uurida või et vahel ka ilma niisuguste kunstlike liialdusteta või et selle näitusega ka, et see pealkiri, et see jagatud territoorium, et siis tõesti see tuligi niimoodi, et ma kõndisin maal, mõtlesin ka, et teema oli ju kogu aeg teada, aga siis see pealkiri kuidagi ei tulnud nagu kohe või et siis mõtlesin, mis see nagu on, et ma ei tea, nagu, kuidas ma seda nagu sõnastan, et mida ma nagu siis tunnen või tahan nagu öelda või et see oleks kuidagi nagu loomulik ka. Ja siis ma korjasin neid taimi seal, sügisel või jõulude paiku enam-vähem, et kus nad olid nagu täiesti niisugused juba ära kuivanud, niisuguste, ka niisugused seemnepuud natuke või. Et siis ma korjasin neid, mõtlesin, ma saaks neid ja siis, kui ma seal korjasin, et see oli mu nagu lapsepõlve kodu, ja see ei olnud ainult maja, vaid see oligi nagu põhimõtteliselt nagu mitu hektarit selle maja ümbert ja siis need metsad, mis seal ümber on, et see on kõik nagu selle minu kodu osa. Ja siis ma nagu mõtlesingi, et okei, aga need on tegelikult need taimed ja need on nagu minu naabrid. Või et nad ongi need, kellega mina seda territooriumi nagu jagan, et tegelikult seda enda territooriumi, mis on nagu individuaalne või üldse terve maailm, eks ole, võiks laieneda, et see ongi jagatud territoorium, mitte nagu tükkideks jagatud, vaid siis ühiselt nagu jagatud, jah.
et kus siis nagu, kuhu võiks nagu kõik koos nagu siis ära mahtuda ja kus võiks nagu siis naabrist lugu ka pidada, on ju. Noh, nii öelda, et noh, et sest need taimed, et nad on ikkagi ja putukad ja sellised sisalikud konnad, ma ei tea, suuremad imetajad, linnud, et nad on ikkagi, noh, nad on ikkagi, neil on nagu oma see intelligentsus ja nad on nagu omaette nagu olendid või isendid või kuidagi, et teistmoodi kui meie loomulikult, et sa ei saa taga päris niimoodi kohvidessiga nagu juttu vestlema minna, on ju, inimkeeles võib-olla, aga noh, et sa nagu saad neid jälgida ja neilt midagi õppida või noh, et nad on hästi huvitavad. Et siis see jagatud territoorium nagu tuli sellest ja need betoonplokid, et noh, need on ka sealt lapsepõlve kodus tegelikult ja siis tõesti, et noh, nende peal ongi, et see sambla niisugune, noh, samblastik on hästi mitme, noh, minu jaoks vähemalt, ma ei tea üldse neid liike, ma ei oska neid määrata midagi, aga noh, küllaltki mitmekesine ja hästi ilus maastik tegelikult. Nii et seal on igasugused putukad ja nagu siit need seemned, eks ole, hakkasid idanema, et tulid väiksed taimed ja nende peal tegelikult meil on seal sisalikud, kes suvel ma sain aru, et kus nad nagu on, et siis sa võidki iga päev minna, kui sa tead, kus see loom on, et tegelikult siis sa võid üsna kerge vaevaga neid leida. Ja see ongi nagu see võlu, et kui sa nagu oled selle looduskeskkonnaga rohkem seotud, et mida rohkem sa seal oled, seda rohkem käid nendes samades kohtades kogu aeg, sest noh, meil on kodus ka alati see, et põhimõtteliselt, kui mina maale lähen, mu ema teeb igal hommikul nagu tiiru, noh, lihtsalt nagu ümber nagu siis oma selle territooriumi või lihtsalt jalutab, noh, kui aega on, nüüd on vanem inimene ka, aega on. Ja siis me alati teeme ka koos seda tiiru ja lapsest saadik on olnud see, et noh, et aeg-ajalt eri aasta-aegadel sa teed neid erinevaid väiksemaid, suuremaid tiire ja siis sa vaatad, et näed, see taim on siin ja et näed, see sisalik on siin ja noh, et siis sa nagu tunned ka seda kohta, kus sa nagu elad natuke paremini või? Need betoonplokkide peal tegelikult praegu me näeme seda, kus loodus nii-öelda katab ära või taimestik katab, elu katab ära selle eluta materjali. Ja noh, mõnes mõttes seda maakera kattus ka niimoodi ilusa materjaliga. Et nagu vaadates seal, mis hakkab toimuma, eks ole, kõigepealt hakkavad kasvama sellised suhteliselt, kuidas ma ütlen, stressitaluvad ja hästi hakkama saavad igal pool organismid, kes on reeglina samblikud samblad. Ja siis nende tagajärjel tekib niisugune väike nagu orgaanikakiht, millest hakkab muld tekkima. Ja sinna samasse samblasse jäävad nüüd kinni need samad taimeidud, seemned. Ja nüüd tegelikult läbi selle, kui on ta piisavalt kaua aega, siis nad kattuvadki kõik taimestiku, kui ühel hetkel kasvab selle betoonploki peal mets. Meie laiuskradil läheb selleks väga-väga kaua aega, sellepärast, et ilmastikutingimused on sellised, et kogu aeg ei saa kasvada, vahepeal peab pausi pidama. Või ütleme kliima, et meil on talv, eks ole. Aga kui minna kuskile soojamasse ja niiskamasse kliimasse, siis võiks need betoonplokid kadunud olla juba paari aastakümnega. Mitte kadunud, nad on kattunud, ütleme siis niimoodi, nad jäävad sinna kuskile. Ja eks inimene olegi osa loodusest ju, ega me ilma nende taimede ja loomadeta ei saaks, eriti ilma taimedeta mitte. Ja mind viimasel ajal ongi, ma olen isegi mõelnud jah, et peaks soojemad suhted seadma sisse mõne ökoloogi või bioloogi või kellegi taolise inimesega, kes on nagu minust nagu targem ja teadlikum nendes asjades, et siis, et see ongi nagu nii huvitav, et kuidas siis on, et me ei saa nagu aeg räägitakse sellest, et kuidas looduskeskkond hävineb ja kliima soojeneb ja mis iganes, aga inimene ju on nagu faktina, on inimene ka siin, et ega see nagu ei muutu, aga lihtsalt see, et kas on nagu võimalik see, et inimene ja loodus elavadki nagu et elada nagu ikkagi kaasaegselt, aga elada nagu ikkagi kuidagi nagu kooskõlas või nii, et nagu anda nagu ise ka loodusele midagi nagu tagasi või nagu aidata kaasa sellele, et oleks siis elurikkus ja see mitmekesisus nagu suurem. Et mul endal tegelikult on ka nagu reaalne plaan, et ma tahaks nagu päris looduskeskkonnas nagu seda nagu proovida ka nagu vähekene edendada, et siis, aga et kas, mis nüüd mulle öelda, et kui ma mõtlen, et ma nüüd hakkaks seal kuskil, mul on juba see maakoht olemas kuskil siin Tartu lähistel ja et siis ma tahaksin, et seal oleks hea nagu ka siis võimalikult paljudel sellistel teistel liikidel, et kas see on nagu reaalselt nagu tehtav, et kas ma saaks seda teha? Mina usun küll, et on. Selles mõttes, et ma olen ökoloog ja teadlane, aga ma olen eelkõige inimene, eks ole, selles mõttes, et ma
ma ei eita seda, et inimesed peavad elama ja hakkama saama, me peame kuskil elama, elame kaasaegselt. Võimalik, et oma tarbimist on võimalik jälgida ja piirata natuke. Ma arvan, see on kõige esimene asi, mida üks inimene võiks teha, kui ta mõtleb keskkonna peale. Et mitte asjatult tarbida ainult seda, mida vaja on, eks ole. Või siis püüda taaskasutada asju. Aga näiteks, kui oma maalabi peale mõelda, siis mida mina soovitan, kui see on päris metsa sees, siis teha sinna natukene sisse valgemaid laike. Et saaks kasvada need samad toredad rohtaimed, kes on. Ja tähendab seda, et luua nagu võimalikult mitmekesine maastik oma elukeskkonna ümber, eks ole. Et mets on nagu ühtemoodi ökosüsteem, ütleme avatud niidulaadne, mida me armastame oma kodu ümber tegelikult natukene avatud lappi. Aga loomulikult, et mitte siis sinna rajada seda üheliigilist ja hästi tihedasti niidetavat muru, mis on kõrrelistest koosnev, vaid et siis vaadata, kas siis natukene ise rikastada seda mingite taimeliikide seemnetega, et seal oleks nii-öelda see õiemuru, aga mitte see poestustehtud moonidega muru, vaid pigem käbihein ja karikakar ja kellukas ja siuksed asjad. Ja seda peab tegelikult ikkagi niitma, et jutt sellest, et niita üldse ei tohi, siis kasvaks Eestis ainult mets. Aga Eestis on poollooduslikud kooslused, mis on kõik meie liigirikkad puisniidud ja loopealsed, need on ikkagi inimtekkelised. Ja sinna on hästi palju taimi kogunenud kokku koos elama, samamoodi putukaid ja muid loomi, linde ja et põhimõtteliselt Euroopa loodus on kujunenud inimesega koos väga kaua aega. Väga paljud meie liigirikkad niidud on kõik puhtalt inimtekkelised. Ja minu arust on see täiesti normaalne, aga ise seal koos elades nende teiste liikidega peaks nagu selle peale mõtlema, et kui ma nüüd teen seda, näiteks niidan muru igal nädalal, siis ma tegelikult võtan nagu eluruumi ära nendelt putukatelt või mingitelt väiksematelt loomadelt. Et annab nagu luua niisugust mitmekesist keskkonda, et mida mitmekesisem on elukeskkond, seda rohkem sinna ka erinevaid oleseid mahub ju. Ja sama ma mõtlen muide linnakeskkonna kohta samamoodi, et tegelikult majad peavad olema. Me ei saaks ju ilma selleta, tänavad peavad olema, pargid peavad olema. Aga näiteks Tartu pargid mulle väga ei meeldi, sellepärast, et nad on üle kasvanud vanad puistud. Nad võiksid olla ikkagi pargid, kus annaks astuda sinna muru peale või ütleme siis niidu peale, et praegu, kui sa lähed Toomemäele, kus on suured vanad puud, eks ju, siis kevadisel ajal enne suve sinna üldse minna ei saa, sest kõik on porine. Aga see tuleb sellest, et natuke liiga palju puid on, et võiks nagu just seda mitmekesisust olla. Ja, mina olen ka vaadanud ja mul ongi see puisniidu plaan natuke, ma olen seda lugenud ja uurinud ja see tundub mulle väga hea mõte, et nii et ma võin siis mingeid seemneid sinna ka külvata ka küll. Jah. Sest et ja Tartu parkidega mina olen ka mõelnud tõesti, et ongi, et siin kesklinnas ja siis Karlova park ja Karlova park on küll väga mõnus, mulle iseenesest ka meeldib see, et seal on need suured puud ja et sa oled seal kuidagi hämaras seal nende all, samas ühtegi istumiskohta muidugi ei ole, et sa saaks sinna taha minna. Ja kui tuul puhub, siis ei julge minna. Nad on suht vanad. Jah, aga et samas lindudele ja kõigil oleks ka väga ju mõnus, kui oleks mingeid põõsaid ja oleks mingisuguseid rohttaimi kõrgemaid erinevaid, et seda võiks nagu arendada, et pigem, et ei pea olema mingid metsikud pargilahmakad igal pool, vaid väiksed ja toimivad pargid, kus on... Ütleme siis, linnapark ei pea olema nagu siuke täispuistu minu jaoks, et metsa Eestis ikkagi veel jagu, et linnapark võiks olla täpselt see, mis loob erinevaid võimalusi kõigile siin linnas elavatele organismidele, kaasa arvatud inimestele. Ja siis ka inimene näeb tegelikult, mis seal toimub ja siis tal hakkab see võib-olla ka meeldima, et muidugi ta näebki, et on ainult suur puu ja hästi madal muru, et siis see tundubki nagu norm, Mina võin ka midagi küsida või? Muidugi. Miks tuli selline idee kujutada taimi sellisena, nagu nad on? Nad mulle hirmsasti meeldivad, need samad traadist taimed. Just nimelt, kust selline idee tuli? Ma pean täitsa mõtlema, kui ausalt öelda. Tegelikult, mul on olnud soov õppida paremini taimi tundma. Ja natuke on ka see, et ega need
et jääks nagu ka paremini meelde, on ju, ja noh, et taime nimed ja muu, on ju, info selle juures, et siis ma olen ostnud paar raamatut endale ja siis sügisel ostsin ka sünnipäevaks endale siis härra kukeabitsa, Eesti taimede kukeabitsa ja siis ma nagu vaatasin seda ja siis ma kuidagi, tegelikult ka ma ei saanud sealt täit pilti, sest seal ei ole juuri ja ei olegi nagu tervet taime, aga ma mõtlesingi, et ma hakkan nagu määrama neid taimi kevadel seal oma maakohas ja siis ma püüan kaardistada, kui palju, mida, kus on ja siis ma püüan, et ma tahangi teha sellise tegelikult nagu võib-olla isegi see elukestva projekti või et ma nagu vaatan, et mida ma saan nagu selle koha heaks nagu teha või et kas see nagu siis läheb rikkalikumaks, on ju, see elu seal, on ju, ja mis siis nagu toimub, et mitte ka liiga järsult sekkuda, et vaadata niimoodi rahulikult. Ja siis kuidagi vist nendele taimedele väga mõeldes või, et ma nagu hakkangi neid kevadel siis seal uurima ja määrama ja et tegelikult see määramine, ma tean, on tohutult raske, sest et väga palju on ka selliseid hästi mingite pisikeste erinevustega liike vist, et seal oli mul ka nagu see varju teema, et natuke nagu see, et räägitakse neist nagu nähtamatutest taimedest. Taimepimedusest, tahtsingi öelda. See on uus termin. Jah, et kuigi seda terminit ma kuulsin alles peale seda, kui ma hakkasin nagu tegema seda. Aga see ongi väga uus, ma arvan, see on viimase aasta moesõna. Just. Aga ma arvan, et tegelikult võib-olla isegi üks endine naaber inspireeris, kellega meil oli debatt, et meie ja paar teist naabrit nagu tahtsime ikkagi, et oleks nagu seal see metsikum see aed ja tema tõesti väitiski, et ta ei salligi absoluutselt nagu, et ta tahabki, et kõik oleks inimese järgi ja kontrollitud ja siis ma hakkasin nagu mõtlema selle peale, see oli paar aastat tagasi, et tõesti saabki nii suhtuda. Et tõesti on see nagu võimalik ja siis ma olengi nagu ka nagu mõeld selle peale, et tõesti inimesed nagu ei märka taimi, et nad üldse nagu ei näe neid taimi ja tegelikult igal pool sul on nagu võimalus nagu nautlemiseks ükskõik kus, et kõnnid kuskile kaubanduskeskusesse tee peal, ma olen imestanud, et näiteks raudrohi, et muidu võib nii kõrge olla, on ju, võib siuke ja siis seal Maxima juures siin, on ju, Turu tänaval lähen, vaatan, siukene, nii pikk ja õitseb täis õides, sest et ta on kohanud, teda muudkui niidetakse, aga ta on nii tark, et ta on suutnud nagu siis õppida ära, või ma ei tea, et ta hakkabki nii madalalt juba õitsema. Ta ei kasvagi kõrgemaks. Eks see on ajalooliselt kujunud või evolutsiooniliselt kujunud kohastumiseks herbivooria vastu, aga loomad söövad ära ja siis peab ju kiiresti produtseerima uued generatiivsed võssud, aga eks meie olemegi need taimesööjad. Meie sööme praegu, jah. Hästi madalalt veel osad, on ju. Aga et siis lihtsalt, et mina küll nagu naudin seda, et kõnnin, Jasmiin õitseb, siis ma ikkagi lähen nuusutan ja et mul on väga huvitav linnas liikudes ka, kui on nagu sellised või mingi kõrreline, et käega tõmbad üle, aga on palju inimesi, kes tõesti nagu nad ei oska nagu märgata või ei suuda nagu rõõmu tunda sellest. Et siis ma mõtlesingi, et nii paljud taimed on nagu inimeste jaoks, neid pole nagu olemas või et nad ongi nagu olematud või nagu varjud, et ja siis mõtlesingi, et sellise tehisliku materjaliga nagu traat, on suhteliselt siuke elutu, aga et samas nagu ma püüdsin, et nad ikkagi neil see olek oleks nagu sees selline, et nagu on loomulikul taimel. Et see oli nagu enda muidugi tunde pealt rohkem, sest ma olen neid kõiki ju näinud. Praegu ei ole suvi kahjuks, ma tegin neid talvel, et ma ei saanud reaalset taime nagu võtta. Et pidin piltidega leppima, kes selle tunde ma nagu sain nagu ikkagi enda kogemused nagu sinna sisse panna. Püüdsin vähemalt, et kui ma seda vaatasin, et mul endal tekiks tunne, et see ongi nagu see taim, et siis minu jaoks nagu toimis. Et sellepärast siis nagu jah, et näidata siis neid nähtamatuid taimi, et mis on, ja ma valiku aluseks oli see tegelikult, et nad ei ole haruldased taimed, vaid just vastupidi, et selle raamatu järgi vähemalt on need taimed, mis hetkel ei ole ohustatud ja mida nagu on Eestis, üle Eesti, peaaegu igal pool. Varesjalg, Varesjalg vist, see oli, seda on vähem, on jah, aga ta mulle nii meeldis, ma ikkagi tegin ta. Oi, kui just, mul on Naarod siis suvekodu ja meil on seal üks põld, kus igal aastal umbrohun on olemas ja
siis ma ikka teen rattaretke sinna, et teda korjata ja nautida. Et see oli pigem siis see jah, et see, mida on nagu palju ja mis sul ongi, see on paljudes, osad neist on ka tavalised, kuskil lillepeenrast trügivad sisse või muru sees. Väga mitmed neist on nii-öelda suured vaenlased. Et võib-olla inimesed teavad neid ainult sellepärast, et seda tuleb oma sealt lillepeenrast välja rohida. Jah, nagu ema ütles ka hiirekõrva kohta, et õudne, see on ju see õudne nuhtlus, aga samas ise nüüd on nii väga, talle nii võtsalt nagu meeldis see, et muidugi, et aga meil maal muidugi meil on ikka seal liigirikas muru selles suhtes, et lastakse vohada ka, et aga mina näiteks ütlen see taimepimeduse ja selle liigirikka muru kohta, et mina olen, Tartus elan Tähtveres oma aed, 20 aastat tagasi kolisime sinna ja siis oli see niisugune majandusaed, nagu ikka tuleb nõukogude ajast, marjapõõsad ja kõik siuksed. Sai osa nendest põõsastest välja roogitud ja prügiaiast ära viidud. Ja nagu ma taimeökoloog olin, mul oli jäänud mingisugune biotäis katsetaimede seemneid, kogutud Eesti looduses. Ja siis koos muidugi ma selle põhimuru külvasin nagu muru seemnega, sinna viskasin peale, aga siis viskasin ka neid nurmenuku seemneid ja siukseid asju. Nüüd 20 aastaga ja siukse mõõduka niitmisega on kujunenud niisugune mõnus, ütleme kuni suve keskpaigani välja on mul õuemuru värviline. Aga seda ma ütlen ka, et see tähendab seda, et tegelikult, kui ma tahan nagu seda õuemuruna hoida, siis ma muidugi niidan seda, et vahel ma teen niisugust kunstniitmist, et seal, kus õitseb, seal ma jätan plombikese kasvama ja seal, kus on nagu vaatan, et natuke liiga kõrgeks on läinud, sealt ma niidan maha ja nüüd aegade jooksul on sinna järjest tulnud liike juurde isegi Tartu linnas ja ma väga soovitan seda kõigile, sest see on nii huvitav. Aga tuleb niita, sest muidu ei ole nii ilus, muidu ta on lihtsalt üks niisugune, kuidas ma ütlen, suvaline heinamaa. Hein, jah, et ta lamandub ära ka mingil hetkel. Ja kõik siuksed asjad. Aga see on ka tõsi, ma seda ka lugesin sealt targast kohast, kus oli nendest puisniitudest kirjutatud, et see niitmine on ka selles mõttes hea, et siis mingid taimed, kes nagu hakkavad hiljem kasvama, aga et kes on madalama kasvulised, et siis kui see õigel hetkel, siis kui seemned on juba valmimas enam-vähem, siis tuleb niita ja siis need, kes on seal all, et siis nemad saavad nagu elu võimaluse, et muidu nad nagu lämbuksid ära veidi või nad ei saa valgust. Kuidas taimekooslus kujuneb, eks ole, põhimõtteliselt põhiline, mille peale taimed juuripidi konkureerivad toitainete ja vee pärast, aga mida taimedel põhiliselt vaja on valgust kasvamiseks ja tänu sellele on siis nende erinevad kujud tegelikult ka evolutsioonis nagu tekkinud, eks ole, ja põhimõtteliselt nad ikkagi püüdlevad ja optimeerivad seda valguse poole minekut. Ja eriti siis nüüd ütleme meil siin Eestis, kus taimekoosluse lõppetapp on mets tegelikult. See tähendab seda, et kõigil nendel väiksematel taimedel praktiliselt ei ole üldse elulootust. Ütleme, kuni selle hetkeni, kui mets jalalt ise maha koguda, siis sinna asemel tekib valge laik. Aga nüüd niidu peal on samamoodi, et kui vaadata seda niidu, just ka puisniitu või üldse, meie Lääne-Eesti puisniidud on hästi liigirikkad tänu niitmisele ja majandamisele. On see, et kui sa vaatad seda rohurinnet, siis see on ka nagu mets. Seal on need taimed on ju kõik eri kujuga. Osa on väiksed, nagu rosett on maa peal, eks ole, tuleb ainult üks õis. Ja seesama rosett ei saa kunagi vastu näiteks väga kõrgekasvulisele laialehelisele liigile. Ja ongi niimoodi, et kui aeg-ajalt ikkagi, kui sa seda ei majanda seda kooslust, siis need suured ja jõulised, kes kasvavad valguse poole rohkem, need matavad need väiksed ära ja teine asi on muidugi see, et kui seda biomassi sealt vahepeal ära ei viida selle sama niidu pealt, siis tegelikult tekib sinna seesama lagunev biomass hakkab ka neid väiksemaid liike lämmatama. Et ega siis inimese sekkumine seal on hädavajalik, kui sa tahad nagu seda liigirikast kooslust hoida. Et ma ei ole üldse inimese tegevuse vastupidi. No just, et ma ise mõtlen ka, et tegelikult on võimalik väga edukalt koos nagu eksisteerida. Ilmselt teate, kui palju on tegelikult ju eramaju või ka ütleme kortermajade hoove või annab ju niimoodi kodu juures ka nagu ikkagi midagi ära teha, või No mul on üks hästi tore kolleeg, kes propageerib seda iga ühe looduskaitseprojekte. See ongi siuke, et sa teedki oma koduaias, vaatad ringi või just selle pilguga, et mis annab ära teha.
et me oleme viimased, ma arvan, natuke on asi nagu paremuse poole ka läinud viimase paari aastaga, aga vahepeal oli hästi tore. Mulle endalegi tegelikult päris meeldisid linnapildis need kenad, steriilsed, mõnes mõttes okaspuudega tehtud haljastused ja nii edasi. Neid on lihtne hooldada, aga nad on igavad. Ega nad koledad ei ole, nad on siuksed nagu lihtsalt, et ma saan aru, miks inimesed neid armastavad, aga kus Tartumaal see maalap on, kus kandis? See on tegelikult seal enne Rõngut mõni kilomeeter. See on hästi ilus siuke künkaga koht, kus on siuke nagu org, et osaliselt läheb nagu orgu, aga tegelikult seal endal nagu väga mingit metsa ei ole, mingi puudeviir on ja taga on nagu selline vana siuke looduslik mingi heinamaa, kus ongi pandud, istutatud päris palju tammesid, natuke vist liiga palju, et tamm ju kasvab väga suureks, aga on ka selline mingi hektarine umbes siuke põld, kus on olnud, siis ongi mingi ristik ja siuke kultuur peal. Ja siis ma mõtlesin ise ka, et sellest tegelikult hea meelega teeks mingi sellise loodusliku heinamaa või midagi muud, et mingit nii suurt aialappi ei plaani nagu teha, aga et kas siis on nagu võimalik, et põhimõtteliselt künnad ja või külvad või lihtsalt. Mina hakkaks vaikselt otsast niitma ja seda biomassi ära vedama, ütleme, et riisud kokku ja võib-olla alguses ka, kui seda kultuurristikut on liiga palju, siis võib-olla niita isegi mitu korda nagu aastas, aga paar korda ütleme. Ja siis ma teeks niimoodi, et ma käiks ja kas siis korjaks seemneid ja külvaks neid iga sügis juurde vaikselt või siis isegi lausa võtaks ja istutaks siia-sinna. Sest kui ära nüüd künda, siis hakata seda siluma ja siis pead ikkagi millegagi külvama. Et lasta tal minna nagu oma seda, sest lõpuks ikkagi kõik need vanad põllud, mis jäetakse kasutusest välja, nendest lõpuks kujunevad ikkagi välja, küll väga pika aja jooksul kujunevad välja ikkagi suhteliselt liigirikkad poollooduslikud kooslused. Taimed levivad, et võiks nagu ümbruskonnas ringi vaadata, et mis seal kuskil mujal veel kasvab, kas on tõrvalille või on karikakart või on mingeid kellukaid või midagi sellist. Ja neid vaikselt nagu ise juurde tooma hakata, sest neid taimi, mis ei ole looduskaitse all, neid võib isegi kuskilt välja kaevata ja istutada siia-sinna ja siis üks asi on see, et siis vaadata, et need taimed sellel ajal, kui nad õitsevad ja seemneid annavad, et siis ei tasu neid maha niita, sest siis nad teevad seda ise külvi. Näiteks mina oma siin Tartu aias sain nurmenukku niimoodi, et nüüd ma pean natuke hakkama vaatama, et mul ei ole vaja, et ennast külvata igal pool. Aga et mul lõike suve jooksul niidad mitu korda, aga ma jätsin alati kuskile aiaserva või põõsa alla või jätsin nagu paar õievart seemneid produtseerima ja siis on nii tore on vaadata, kuidas igal aastal on nagu järgmise, ütleme, 10 sentimeetrit on see idandite piir edasi liikunud, et näed ise oma, see on suurepärane projekt näha seda, kuidas kui taim läheb kasvama, kuidas sealt ümberringi, siis kuidas ta ennast on võimeline levitama. See on isegi lihtsam, kui ma arvasin siis, et ei olegi. Ma arvan, et see on väga, seda tasub teha. Ja ma ütlengi, et hakatagi vaikselt jälgima ja registreerima seda, milline see muutus on. Et mina soovitan küll niimoodi teha. Kui see heinamaa on seal juba olemas. Ja, sest seal on juba on mingid taimi ja sealt hakkab ja ma arvan, et seal on juba päris palju ka seda looduslikku, millal seda viimati majandati, ega ei tea. Ei seda, mis on see heinamaa, seda ma ei tea, ma ei teagi, kas millal üldse võib-olla keegi on niitnud, ma ei kujuta ette. Seda tasub edasi niita ja siis sinna tuleb vaikselt asustada liike juurde. Ja siis nad hakkavad juba ise tulema. Ja, väga põnev. Ja kuskile võib-olla võib panna väikse põõsa kasvama, sellepärast, et linnud on need, kes seemneid levitavad väga edukalt. Aga linnul peab olema koht, kuhu maanduda. Et ongi, et seal sellel niidu peal oleks natukene mingisugune selline koht, kuhu annab tulla. Ja. Aga taimede sellest plastisusest rääkides, et enamus neist on hästi plastilised, et ma ei tea, ega te ei ole sattunud sellisesse kohta nagu laelatu puisniit, mis on seal Virtsu lähedal üks hästi, seal on ka meie
ei ole kindel, ei ole vist. Et seal on meie ökoloogia ja see on ütleme siis üks maailma ruutmeetrisel alal kokku loetud taimeliikide arvust on seal praktiliselt maailma rekord selles skaalas, seal on 74 soontaimeliiki nagu võimalik loendada. Ja puisniidu puhul on see tore asi, et puisniidul on nagu valgusnõudlikud taimed ja siis need ka vähem valgusnõudlikud varjutaluvad taimed on koos. Ja siis seal aelatupuisniidel on näha seda, et näiteks mõned taimed, oli juttu raudrohust, mis siin linnas, mis aeg-ajalt kasvab selliseks, ma arvan, siin äkki isegi oli raudrohtu sees. Kuskil oli, ma mäletan, mul jäi pilt peale. Jah, aga siis võib ta olla ka sellisena kuskil tillukesena. Aga näiteks selle aelatul on heinputk, mis on hästi suur taim. Enamus putkesid on hästi, umbes seda tüüpi nagu see karuputk, mitte küll päris nii suur, aga ikkagi suhteliselt suur. Aga siis sellel niidetaval alal see heinputk on tibatillukene, sest kõik taimed peavad olema väiksemad seal, sellepärast, et nad ei mahuks muidu kõik sinna ühe ruutmeetrile ära. Et on näha seda, kuidas taimedel on see kohanemisvõime on ikka päris, plastilisus on päris suur, et vastavalt sellele, kus need kasvukoha tingimused on, et niimoodi nad siis oma suuruse sätivad. Tuleb nagu eristada selgelt metsandust ja sest metsandus on metsamajandus ja mets kui ökoloogiline süsteem on nagu midagi, kaks erinevat asja. Et kui räägitakse metsateadlasest, siis ta võib olla kas metsamajandusteadlane või metsa uuriv loodusteadlane. Need on kaks erinevat asja. Mina ütlen, et kui meil kasvaksid Eestis metsad, nii nagu nad kasvaksid, ütleme, inimest üldse ei oleks, siis need oleks tegelikult väga liigirikkad metsad, nii et nad ei oleks monokultuurid. Nad oleksid, praegused metsad on monokultuurid väga paljud, kus ikkagi metsamajandus toimub, isegi see majandamine, mis ei tee lageraiet, vaid teeb nagu harvendusraiet. Sest mets nagu ökosüsteem ilma inimese sekkumiseta, sellel on omad nagu rindeline struktuur, et hakkavad kasvama sellised taimed alguses kiiresti, kes, ütleme, kui näiteks looduskatastroofi tõttu torm või tulekahju, looduslikud tulekahjud on metsas ka täiesti võimalikud, puud surevad, siis kõigepealt on meil niidulaadne kooslus. Selles mõttes, et seal on valgust palju, seal hakkavad kõik need alustaimestiku taimed, kes metsas kuskil on ennast on varjunud ja on nagu vastu pidanud selle ajani, kui valgust tuleb juurde, hakkavad kiiresti seemneid produtseerima ja hakkavad levima. Ütleme, õitsevad palju. Ma arvan, et te kõik olete käinud raiesmikul maasikaid korjamas. Eks ole ju? Ja olete ka metsal maasikaid korjanud. Eks? Aga nüüd, kui need puud sealt ära võtta, siis tekib raiesmik ja äkitselt on kõik kohad punaseid vilju täis. Metsas on ka, aga vähe. Samamoodi näiteks, ma tean väga paljusid metsa alustaimestiku, salukuusi, kui näiteks alustaimestiku liike, kes metsal on alati olemas suhteliselt harvalt, aga nad ei õitse seal. Näiteks nagu imekannike. Nüüd tuleb lank ja sa näed kevadel, ütleme, lageraie on tehtud, sa näed kevadel, et tegelikult need raiesmiku liigid on kõik õitsepuhked, nad on hakanud seemneid tootma, sest põhimõtteliselt, nagu ütleme siis nende evolutsioonilises ajas, on olnud võib-olla aasta 100 või 200 on see aeg, kus tekib see võimalus, et nüüd ma saan piisavalt toota järglasi, et oma seda järgmised 200 aastat üle elada. Ütleme sellest 100 või 200 aastast, kui seal looduslik mets kasvaks, võib-olla esimesed 15-20 on veel täitsa normaalsed valgustingimused, aga edasi jäävad ainult need pikaajalised, kes siis ootavad seda järgmist hetke, kui neil on võimalik paljuneda. Nüüd tulevad esimesed puuliigid, kui nad tuleksid looduslikult, siis Eestis on nad sõltuvalt mullatingimustest seal kas siis kask, lepp või mis iganes. Ja siis tulevad need järgmised, et põhimõtteliselt, kui lasta ka Eesti metsal niimoodi looduslikult areneda, siis lõppkokkuvõttes on ta mitmerindeline, seal on ütleme all sarapuu, seal on üleval mingisugused segametsad, vähem muidugi palumännikutest, sest lihtsalt need tingimused on sellised, nagu nad on. Ja see ei ole nagu selline puupõld, nagu meil see majandatud mets tihtipeale on puupõld, ta on kas siis istutatud või siis majandatud seda viidi, et jäetakse ainult see üks väga kasulik liik sisse. Nüüd, jah, meie laiuskraadil tõenäoliselt ei oleks neid poollooduslikke kooslusi, mis on niidud, kui inimest ei oleks. Aga inimene on ju.
et ma tahangi öelda, et inimene on looduse osa ja me ei tee alati halba. Ainult, et me peame olema nagu ettevaatlikud, et jah, kui ma tahaks, et kõik oleks jube looduslik, siis ma ütlen, et niitusid pole vaja üldse. Aga teisest küljest jälle on osa liike, mis on ainult tänu inimesele siia tulnud meie laiuskraadile. Mina ei ole metsamajandamise vastu, sellepärast me ei saa ilma puiduta. Meil on vaja puitu, eks. Samamoodi nagu meil on vaja põllumajandust, et toitu saada. Aga mulle väga ei meeldi see, millist üldse viimased juba 50 aastat ka on Skandinaavias ja Soomes ja nüüd ka siis Eestis tehakse seda, et see mets raiutakse maha ja sinna istutatakse peale monokultuur. Et sisuliselt on ta nagu ainult niisugune rotatsiooni korras, et metsa kui ökosüsteemi üldse ei. Ja nüüd viimasel ajal on muidugi väga palju mindud seda teed, et võetakse ka vanu metsi maha ja siis istutatakse sinna ka jälle ökosüsteem. Aga ma sellesse debatti väga nagu sisse minna ei taha, sest see on väga emotsionaalne ja seal on väga palju poliitilist seda, kuidas ma ütlen, ja majanduslikke huvisid on mängus ja ma ei ole detailidega kursis. Aga raielank iseenesest, ongi selle õigustus võib-olla selline, et ega siis looduslikult tekkisid ka need häilud metsa, siis kui inimene ei käinud metsa maha võtmas. Samamoodi vanad puud saavad tuulekahjustusi, tormikahjustusi, see kõik on tegelikult ausutades osa looduslikust protsessist ja nii peakski olema, et lihtsalt see puu kas vanadusest või tuulehäiringust või siis looduslikust tulekahjust, ta kas põleb ära, kukub sinna samasse pikali ja tegelikult mets võib vabalt olla risu-räsu. See on lihtsalt see, et meie vaatame, et jäeti siia maha vedelema, et tegelikult sellest saab jälle üks osa sellest ökosüsteemist. Mina saan ka aru, et jah, loomulikult mingi piirini on vaja, aga ongi see, et kuidas ja kus ja millal ja kui palju et kõik need küsimused on, aga ärme sellesse see on liiga emotsionaalne teema. Sest et need on kõik sellised teemad, et vaata, sa võid, et kui sa nagu midagi ütled, mul alati vahel on ka see, et vaata oma tööde puhul ka, et alati ei meeldi väga palju anda mingid selgitusi, sest on inimesed, kes võtavad kohe sellest mingist ühest lausest kinni. Et et tegelikult see ongi nii keerulised teemad, et seal on nii palju erinevaid tahke, et sa ei saa seda 5 lausega ära rääkida, aga et sealt võib jääda, et kui ma praegu räägin mingist ühel baasil ja et tuleb see, aga samas kui räägiks teise nurga alt, siis ma räägiks kohe, et aga ma arvan tegelikult nii ka ja ma arvan sellest nii, aga jah, et see on liiga emotsionaalne võib-olla. Oma ütleme kunstiga ka siis ikkagi pisut olen mõelnud ka selle peale, et püüaks ka pigem siis näidata seda, mis minu arust on väärtuslik ja oluline, nii et muidugi mul on teised teemad ka, et ega ei ole ainult nüüd see ja ei taha ka võitlevaks looduse kaitsjaks niimoodi niisuguseks agressoriks selles suhtes muutuda, aga pigem võib-olla võikski proovida seda, et üldse tõesti kogu see, linnakujunduses, planeerimises, parkides, et pigem võib-olla see on pikaajalisem plaan, et püüda igal võimalikul viisil näidata ja inimestes võib-olla tekitada seda looduse armastust, sest et kui sa midagi armastad ja mõistad, siis sa tegelikult hakkad seda hoidma. Aga kui sa lihtsalt ütled, et ei, siin mees ja ei tohi, see on, ütleme, see lendorava mets ja nüüd mitte midagi siin ei tohi, aga et miks, et mõni vaikib maha üldse, et tal seal mingi lendorav on või püüab nad maha ära jahtida, Jumala pärast lendoravad sisse ei tuleks. Nojah, aga et kuidagi pigem teist seest poolt pisut püüda läheneda või ma ei tea, kas see õnnestub, muidugi võib-olla see on naiivne mõte, aga... Ja ma ise arvan, mina küll arvan, et õnnestub selles mõttes, et hea, aga saab ikka reeglina palju paremini asju ajada kui kurjaga. Ja ma saan sellest ka aru, et mina olen selgelt juba natukene liiga, kuidas ma ütlen, ma olen liiga vana, et olla võitlev looduskaitse, sest mitte vanuse poolest, vaid kogemuse poolest. Et mus ei ole enam sellist, et ma usun nüüd ühte asja ja nüüd ma seda teen, et see ongi täpselt nagu sa ütlesid, et kui ma õpetan, siis ma ka ütlen, et see võib olla ka nii ja see võib olla ka naa, et see sõltub natukene sellest perspektiivist.
mul on noori kolleege, kes on väga aktiivselt selles sees ja ma ütlen kogu aeg see huku ja kao manamine, et see ei ole hea, see vastupidi tekitab inimestel lootuse tunne, et mis me siis nüüd ikka enam, nagunii kõik on juba ju otsas ja võtame nüüd veel elud, mis võtta annab, et pigem ikka kujundada seda arusaama, et tegelikult saab küll, et saab parem. Aga jah, et ma arvan ka, et püüda seda kuidagi inimesteni viia nagu seda loodust. Ja muidugi saab ju haridussüsteemis igal pool seda nagu edendada. Ma ei tea, aga minule jälle tundub see, et viimasel ajal ütleme viimase 5 aasta jooksul ongi tegelikult ühiskonnad läinud asi selles suhtes palju paremaks. Et hästi positiivseid märke on. Et võib-olla see ka, et natuke see sotsiaalmeedia on aidanud, seal on hästi palju tekkinud selliseid gruppe, kus täitsa tavalised inimesed, ma ei tea, jagavad oma looduspilte ja teevad midagi ja siis on ka ju neid kohti, eriti viimastel aastatel ma vaatan inimesed jätavad oma neid õitsvaid laike õuemuru sisse ja ütleme ka globaalselt, et Euroopas ringi vaadates, et on neid õiemuru ribasid ka keset linnasid loodud juba meil omal Tartus siin samas Roosi tänaval või siis see palju kumu tekitanud selle Eesti Rahva Muuseumi ümbruse haljastus, kus on küll muidugi, seal on igasuguseid äpartusi juhtunud, aga see mingil määral nagu inimesed harjuvad sellega, et ma mäletan niisugune draama see oli, väidetavalt helistati pidevalt linnavalitsusse ja öeldi, et Kumu ümbrus on niitmata, mitte Kumu, vaid selle Eesti Rahva Muuseumi ümbrus on niitmata, et võtke midagi ette. Ja vähemalt, et see, et näiteks Tallinnas oli ju kaua aega linnal võimalus trahvida majaomanikku, kui ta muru oli kõrgem kui 15 sentimeetrit. Et see vist muudeti ka nüüd sellel aastal ära. Tegelikult natukene nagu on meie ühiskonnas, meil Eestis ka on asjaga paremuse poole. Teadlikkus ikka kasvab ja natuke mingil määral on kindlasti ikkagi vaja ka neid selliseid radikaalsemaid, aktiivseid inimesi, sest see jällegi, et kui on kõik liiga pehmelt, siis on ka jälle oma ohud. Ma olen täiesti nõus sellega. Et mingi tasakaal peaks nagu olema. Ja ainult, et nüüd ma ootaks seda, et nii kui keegi, kes nagu mõistlikult ja rahulikult ja tasakaalukalt võtab looduse või keskkonna kaitseks sõna, et teda ei tembeldataks kohe selleks puukallistajaks või nagu need on neid osasid. Et meil on neid ka ikkagi, kes neid ei kuulatagi sellepärast, et öeldakse, et te olete emotsionaalsed, te ei mõista majanduse vajadusi ja nii edasi. Tegelikult eks me ikka mõistame. Ja ega see majandus ei ole ka ainult metsamajandamine. Sest on ju loodusturism ja kõik, mida nagu on siin tahetud arendada, aga mis juba väidetavalt ka kannatab selle liigse raiumise tõttu, et mingis mõttes tundub see ka liiga lihtsa nagu lahenduse nagu võtmine, et nagu riigi või selle RMK poolt, et see ongi nagu selline lihtne raha, kiire raha, et sa raiud ja sa saadki selle asja kohe kätte, aga tegelikult peaks ikkagi nägema neid, just nagu õppima nägema neid teisi nagu võimalusi või kuidagi ja neid nagu hästi teadlikult nagu ära kasutada. Tegelikult seal on selgelt ühekülgseks asi läinud. Jah, et nagu saaks. Saaks palju paremini. Aga lootust on, ma arvan, et tuleb. Aga me loodame, et saame raiesmikul maasikaid ka korjata. Jaa, tahaks küll, jah. Meil on see lapsest saadik, lapsena mäletan, kuidas ema peale südamest solvusin, sest et ta ei olnud nõus metsast veel ära minema, et minul oli juba kõht ammu täis söödud ja kruus täis mingid lapsepõlve mälestused. Ja siis, kuidas ma selle enam pisaretani solvununa trampisin jalgu raiesmikul, et ma räägin absoluutselt kõigile. Mitte keegi enam sinuga metsa ei tule. Sa ei lähe kunagi metsast ära. Nüüd nii, kui saab, eks ole, istuks ise ka metsas või? Ei, muidugi jah, see on lapsest saadik on harjutatud sellega. Mul on sama lugu, ma käisin ka muidugi hästi palju Marjuli ja Seen koos ema ja vanaemaga ja nüüd ma olen ise sellises vanaema staatuses, et mul on ausatudes veidi närviliseks teeb, kui lapselapsed mulle hoida tuuakse, sest ma ei saa rahulikult nii kaua metsas marju korjata, kui ma tahaks. Sest on keegi, kes trambib jalgu ja ütleb, et ma ei tule sinuga ära, sest ma tahaks kauem metsas olla. Jah, aga seened on muidugi ka erilised lemmikud. Mulle korjata meeldib. Jah, aga süüa ei meeldi.
ma teen neid väga hea meelega, sest õnneks ülejäänud perekond sööb. Ma olen lihtsalt kirglik korilane. Ja ega see ju loodusele midagi halba ei tee, et nad ju tahavadki tegelikult, et neid ära söödaks enamus. Ja no seened kindlasti ja marjad samamoodi. Jah, et see on ju nende see on nende levimisviis. Kuigi muidugi, kui ma nad muusiks keedan ja Tartusse toon, siis need seemned muidugi. Aga üht-teist ikka levib. Et ei loomulikult, et see on ainult ja peakski nagu metsa natuke rohkem sellisena ka vaatama, et see on ka üks osa hüvest, sellest metsahüvest, eks ole, et me saame sealt marju ja seeni. Ja seened muide, see on väga huvitav teema iseenesest, sest see on see, mida mina uurin päris palju. Et need samad taimed seal praktiliselt kõik välja arvatud see kapsella pusa pastoris, mis on siis eesti keeles hiirekõrv või? Hiirekõrv. Ja mul lähevad need eestikeelsed nimed vahel. Minul ladinakeelsed nimed kahjuks siiski ma tean. Mul lihtsalt ma püüdsin see hiirekõrv, et see ilmselt ei ole mükoriisne taim, aga teised kõik, ma arvan, mis seal seina peal on, kõigil on tegelikult, ei ole lihtsalt juured, vaid on seenjuured. Aga põhimõtteliselt, kui ma sinna oma selle söötis põllu peale viiks nende seemneid. Seened on olemas. Et ikka nad on olemas, jah? Sobilikud seened on olemas. Jah, see ongi kõik nii selline põnev nagu siuke maailm, aga ega seda ise ei oskagi midagi küsida ka ausalt öelda, sest et ma kujutan ette, et see on koolist meeles, et puud on mükoriisted, eks ole. Seal on need mükoriisted hüüfid seovad erinevaid organisme, taimeorganisme maal. Aga seda, et ütleme muru või niit, et ka see on selline samasugune tegelikult. See tuleb paljudele üllatusena. Ja näiteks ongi, et kui me kasutame hästi palju taimemürke, mis taimehaigused on tihti peale seenhaigused, eks ole, siis kasutatakse seenhaiguste vastu mürke, siis väga paljud meie toidutaimed tegelikult, enamus meie toidutaimi on samamoodi mükoriised, neil on vaja juures seda seeneniidistikku, et paremini toitaineid mullast kätte saada. Me tegelikult kahjustame teisipidi seda tema suhet, sümbiootilist suhet selle seenega. Et see on niisugune... siis ta ei kasva jälle. Siis ta ei kasva nii hästi. Kuigi ütleme, need põllumajanduskultuurid on aretatud niisuguses foonis, et ikka nad kasvavad, aga kui õpiks kasutama ja arvestama rohkem nende looduslike sõpradega nii-öelda, siis saaks ka vähem seda keemilist taimekaitse arsenali kasutada. See on ka kõik võimalik, peab ennast lihtsalt nagu kursi viima asjadega. Ja üldse igas mõttes monokultuur on väga, väga tundlik kõigele, mis juhtub. Tuleb üks haigus. Vaadake praegu, mis meil COVIDiga maailmas juhtub, eks ole ju. Ja võtab liigi mitte küll kõik, aga suures osas ikkagi lülitab süsteemist välja ja võib ka tegelikult selle liigi ka välja suretada, et samamoodi on monokultuuriga, et kui meil on, kui meil on üheaastane monokultuur põllul, mida me kasvatame toiduks, siis see ajavahemik on nagu nii väike, et tõenäoliselt me ikka oma saagi saame, aga mitte alati. Aga see, et kas liigne elurikkus või liigirikkus, kas selles on ka midagi negatiivset? Ma ütleks niimoodi, et ma ei tea, aga ma ütleks, et liigirikkus iseenesest ei ole eesmärk. Nagu ökoloogilises mõttes võib-olla iseenesest eesmärk on ökosüsteemi toimimine. Ja et kõik need funktsioonid toimiksid, mida meil on vaja, ütleme, mida elusorganismil on vaja kasvuks, et tal on vaja energiat ja vett. Ja selleks, et nüüd ütleme, see on väga lihtsustatult öeldud, eks ole, selleks, et ökosüsteem oleks toimiv selle elusorganismi jaoks, ükskõik kes ta siis selles organismis on või selles looduslikus ökoloogilises koosluses on, selleks, et ta oleks toimiv ja stabiilne, on seal vaja hästi palju tegelikult kordusi, nagu liikide näol, neid funktsioonide kordusi.
et ütleme, mina ja Eike oleme 2 erinevat liiki, kes teevad ühte ja sama asja, näiteks selle ökosüsteemi toimimise seisukohast. Aga näiteks Eike ei kannata külma, aga mina elan külma üle. Et kui tuleb hästi külm talv, siis me tegelikult, me põhimõtteliselt, ma seletan seda praegu hästi nagu inimkeskselt, aga ütleme, me muidu nagu oleme, ütleme, et me oleme mõlemad, ma ei tea, peame tagama, et veevarustus oleks organismidel olemas. Tema kannatab põuda ja mina kannatan külma. Meil on nagu, meie ökonišš on erinevas kohas nagu selle kasvu mõttes, eks ole, aga meie funktsioonid on sarnased. Ja tegelikult on siis olemas veel keegi kolmas, kellel on teistsugune süsteem, teistsugune see, ütleme siis kohastumus. Et ökosüsteemi seisukohast on hästi oluline, et sul oleks näiteks palju erinevaid taimeliike. Sest kui tuleb mingisugune, kas siis abiootilise keskkonna fluktuatsioon, kas see on siis põud, külm, või biootilise keskkonna fluktuatsioon, mis tähendab siis eluskeskkonna fluktuatsioon, tulevad rändtirtsud, eks ole, või tuleb üks haigus, tuleb kooreürask meie kuusemetsades, eks ole, võtab kõik jalalt maha, siis järelikult, kui seal on ainult eiked, siis on see funktsioon ökosüsteemist läinud. Või kui seal kõik on ainult marid, siis samamoodi on mingitest teistest tingimustest see funktsioon ökosüsteemist läinud. Et mina ütleks, et liigirikkus iseenesest ei ole eesmärk. Mis on eesmärk, on tagada nagu elutähtsate funktsioonide toimimine. Et mina vaataks alati seda, et mitmekesisus rikastab, aga mitmekesisus ka stabiliseerib. Ja täpselt samamoodi inimühiskonnas. Et meil on olemas mingid väga konkreetsed kindlad funktsioonid, mis tuleb täita selleks, et ühiskond toimiks. Ja samamoodi on looduses ja ökosüsteemides. Tegelikult on me jagame territooriumi, see jagatud territoorium, aga tegelikult meil on oma roll igal ühel. Igal organismil siin selles looduslikus, meie maal, planeedil. Ja isegi kui nagu need, keda me mõtleme, et nad on kasutud ja kahjulikud lausa, inimese seisukohalt on väga paljud asjad kahjulikud. Tuleb puuk oma haigusega, tuleb viirus, bakter, mis iganes, siis tegelikult põhimõtteliselt selle loodusliku ökosüsteemi seisukohalt on igal ühel oma roll. Mingid kindlad funktsioonid tuleb täita. Miks on näiteks bakterid vajalikud? Väga olulisi, enamus, väga paljud neist on meile kahjulikud, nad on patogeensid, eks nad söövad meid, nad tekitavad haigusi ja nii edasi. Samas, kui ei oleks baktereid, kes lagundaks näiteks biomassi, kuidas käiks energiaringe, kuidas seotaks õhulämmastikku näiteks. Kõik siuksed asjad. Et siis ei oleks lihtsalt elu maal ei oleks võimalik. Et selles mõttes, ja neid liike, kes teevad ühte ja sama asja on hästi palju üle maailma, aga nad on kohastunud vastavatele keskkonnatingimustele. Ja nüüd, kui me jätame näiteks ainult ühe taime, kes ütleme, toodab meile toitu, meil on vaja, kõigil on vaja toit. Taimed on ainsad, kes seovad päikese energiat, need ainsad, kes tegelikult võimaldavad energiaringe üleüldse maakeral. Need on koolist olete kuulnud primaarprodutseerijad. Need on need, kes seovad põhimõtteliselt energiat, muudavad nad suhkruteks ja kõik muud elusorganismid, kaasa arvatud meie toitume sellel, mis on taimede poolt seotud päikeseenergia. Aga nüüd selleks, et see päikeseenergia lihtsalt ära ei haituks, selleks peab teda siduma, eks ole, teised organismid, see läheb kogu aeg aineringesse jälle uuesti ja uuesti. Et mida rohkem erinevaid organisme, ma arvan, et seda mõistlikum. Jah. Et siis keegi ei ole asendamatu, et kui et kõik annab asendada. Kusjuures võib, jah, see ongi see eesmärk mõnes mõttes, eks, kelle eesmärk, see on lihtsalt hästi inimkeskselt selgitatud, aga et oleks võimalik tagada nii-öelda nende funktsioonide, ökosüsteemi funktsioonide toime. Ja meil inimesena on hästi lihtne jagada, ütleme siis, suhteid taimede, ükskõik organismide vahel, erinevate organismide vahel, positiivseteks ja negatiivseteks. Ja seda me teeme väga tihti selleks, et õpetada. Näiteks mina, et ma õpetan, et millised võivad organismide vahelised suhted. Mul on täitsa niisugune nagu
ütleme tabel, kus on positiivsed suhted, et näiteks pluss on mutualism, et 2 organismi ei saa teineteiseta läbi ja alati mõjuvad teineteisele positiivselt. See tähendab seda, et mida alati, aga ütleme siis lõpp-produkt. Isegi üks päev vaatasin. Kas need paneelid olid lume all kui teid või kuna ma panin, mul ikka nii palju oli hoidu, et ma panin sellise koormakatte peale, aga ma panin tegelikult kuskil jõulude ajal alles. Siis ei olnud väga palju lund õnneks. Jah, et ma panin siis, kui lund enam veel ei olnud ja oli veel näituseni paar kuud aega, et siis ma nagu mõtlesin jah, et muidu ma ei saa neid kätte lihtsalt. Aga kuidas nad tehniliselt siia sisse said? Kutsusime küla pealt mehi appi ka. Ja. Kas nad mahtusid utsest sisse? Ei, tegelikult nad mahuvad seda pidi, aga seal pidi vaatama, et väga kannatada ei saaks, eks ole. Et ühesõnaga niisuguse rullik ratastega aluse peale tõsteti. Tänapäeval on need, ma mõtlesin, et ma kujutasin ette. Aga korraliku kraanaga ikka sain need maalt ära toodud ja minu jaoks oli selle näituse nagu tööde tegemise koha pealt nagu siuke, üldse teisi asju oli ka uusi, et ma traadist ma olen teinud, aga mitte nii peenelt ja aga et see oli minu jaoks nagu kõige suurem vägitükk ikkagi, et need siia saada, sest ma sain aru, et ma ei olnud arvestanud nii mõnegi asjaga, et ma teadsin, et maa peab olema külmand, kui tuua, et muidu masin vajub sisse, aga et on mingi 21 tonnine masin on ja lausa ja siis, et ja lumi tuli maha metsik niimoodi, et ma mõtlesin, et ei tuleks lund, aga oleks külm, et ma saaks need ilusti toodud, siis tuli siukene lumi, siis ma pidin leidma saha, õnneks nagu leidsin siis mõne telefonikõnega ikkagi vana lapsepõlve tuttava, kes nüüd oli sahamees, naabruskonna inimene seal kohe, et kes aitas ilusti hädast välja, me nagu nii tänulik kõigile nendele saha ja raske veoki meestele, et nad väga hästi nagu aitasid kaasa ja kõik läks nii kenasti, aga ikka veidi pinget sellega oli, et kas õnnestub tuua. Kus Raplakandis kodutalu on? Meil on mõni kilomeeter Juuru poole, et sealt raudtee ülesõidust üle. Et seal jah. Aga ühesõnaga aga tahtsin ka küsida ühe küsimuse, lihtsalt, et kui nendest, kui võib, et nendest taimedest, kui oli siin palju juttu ja sellest, et kuidas inimene vaatab neid taimi, et üldiselt oma kasu või meeldimise nagu vaatab vinklist, et lihtsalt, aga et kuidas nagu teie kui inimene, kes on aastaid tegelenud taimedega ja et aga kuidas teie taimi vaatate või mis teie arvate, kellena me peaksime tegelikult nagu taimi tajuma? Elusolenditena. Mina ütleks, täpselt nii nagu looma või lindu. Lind on ka loom. Ja nüüd tuleb võib-olla natukene liiga jah, ma ütleksin, et täpselt samasuguse elusolendina nagu me looma vaatame. Ja hästi pragmaatiliselt öeldes ma tihtipeale, ma väga vabandan, kui ma nüüd kellegi tundeid solvan, siis veganid tekitavad minust sellise tunde, et miks nad ei hooli tuhandetest taimebeebidest, keda nad kogu aeg söövad. Et see on nagu ka natukene selline asi, et me oleme harjunud taimi kasutama, me ei saaks ilma, sest me ei oleks muidu elus. Aga samamoodi mina vaatan neid kui sõpru, kui elusolendeid. Ja näiteks mul on oma aias Tartus ja samamoodi Noarootsi suvekodu õues. Taimed on väga pikaajalised. Puude pealt me oleme harjunud sellest aru saama, et nad on pikaajalised, aga kui sul tekib nii-öelda mingi rohttaimega, mitte suhe, aga sa tead, kus ta on, siis ma juba 20 aastat mulle tuli Tartu aeda tuli üks käpaline, üks orhidee, mitte küll neist kõige ilusam ja värvilisem, üks nendest rohelise õiega, mis Eestis on. Ja nüüd on seal elanud juba 15 aastat ühe koha peal. Ja igal kevadel ma väga ootan seda, et ta saabuks, mis saabuks, tuleks mulle alt välja ja siis ma loen, tal tulevad trisoomiga paljuneb, et mõni aasta on juba 2 tütartaime juurde teinud ja edasi, kus ta ei ole üldse ilus taim, aga mul on nii hea meel, et ta seal on. Ja teine asi muidugi, mis ma vaatan taimede puhul, kui ma nagu töiselt vaatan, siis me rääkisime, sa ennem rääkisid sellest, et püüdsid taimisid tunnetada, eks ole, et millised nad on, kui sa modelleerisid või kujutasid neid.
siis kui päris aus olla, mina olen ökoloog ja ma kirjeldan tihtipeale taimekooslusi ja õpin alles siis konkreetselt neid taimi tundma, kui ma teen seda taimkatte ruutu. Et panen kirja, mis taimeliigid seal kasvavad. Et ma ei ole taimesüstemaatik, mul on taimetunnustega, liigitunnustega, ma ei oska neid peast nimetada ja tegelikult ma tunnen neid taimi, kes kasvavad nendes kooslustes, mida ma olen uurinud. Ma olen paljud neist ära unustanud, igat kevadel ma pean uuesti jälle meelde tuletama ja muidugi ka neid taimi, kes minu aias või mu koduõues on. Ja iga taime indiviid on eriline, täpselt nii nagu iga inimese indiviid. Me oleme üks liik, eks ole, aga me oleme väga erinevad kõik. Et ei saa nagu, võib öelda, et meil on silmad, nina, suu, käed ja jalad, taimedel on ka, on lehed, varred, õied ja juured, aga ma pean tihtipeale taime määrama mitte nende liigitunnuste järgi, mis tal on määrajas, vaid ma pean määrama ära ka selle idandi, kes siin samas kuskil on, eks ole. Kus nendega on eriti raske, sest ega sa ei tea, kes nad on. Ja siis sul on niisugune tunnetus, et ta võiks olla see, teine või kolmas ja siis põhiline, kui sa siis töötad päris looduslikus koosluses, siis sa vähemalt nii palju pead tegema, et sa pead aru saama sellest, et vaata see idand ja see järgmine kaheleheline idand, et nad on tõenäoliselt ühest samast liigist. Ja siis sa teed mingisuguse oletuse, eks ole, mis ta on. Või siis vahel ka päris mingi täiskasvanud taim sul tuleb ette, aga ta näeb nagu selle liigi moodi välja, aga nagu ei näe ka. Ja see käib hästi tunnetuse põhjal samamoodi. Ja siis ma vahel olen küsinud, kui ma kellegi käest küsin, kes teab minust taimi paremini, eriti kui ei ole tegemist süstemaatikuga, sest süstemaatik, see, kes siis tegeleb taimesüstemaatika, see tegelikult tavaliselt baseerub ainult reproduktiivsetel tunnustel. See tähendab siis seda, milline on õis, milline on vili, millised on, aga väga tihti, kui sa lähed kooslust kirjeldama loodusesse, siis sul ei ole taimõite ja viljadega, on ainult lehed, nagu tundub roheline müra. Ja siis kui ma vahel küsin näiteks Toomas Kukke käes, kes on väga hea taimetund ja kui ma tihtipeale, kui ma ei tunne taime, tänapäeva ma võtan tein pildi ja saadan Toomasele pildi või mul on veel selliseid kolleege. Ja teinekord ma küsin, et aga mille alusel sa seda ütlesid, et see taim on selline? Vaata, see tunnetus on selline. Niisugune nagu see, et vaata, et tal see haabitus on selline. See on ju mingi asi, et ta näeks loomulik välja, mulle, mina ei ole nii hea taimetundja, aga ma ikka ka elu jooksul neid vaadanud, lihtsalt vaadelnud ja kunstnikuna võib-olla ma olen ka selline visuaalne inimene, et ma nagu vaatan asju kogu aeg, või nuusutan ja nii edasi, katsun. Aga et siis ka, et see, et tal on nagu mingi liigutus või see peab, et minu jaoks oli traadi puhul just see, et mingi nagu liigutuse loomulikkus või loogilisus. Ei sogi see haabitus. Ja, et kui ta kasvab, et siis kuidas ta võiks kasvada näiteks või, aga ilmselt mõtlengi inimene, kes, mina ei tea seda, aga inimene, kes tõesti on tegelenud mingi 20 aastat võib-olla nende taimedega, et tema ilmselt küll teab, mis pidi, kust kohast kasvab ja läheb. Aga ma ei oskaks seda defineerida. Kindlasti on inimesed, kes oskavad seda defineerida. Mina ei oska. Mina oskan ainult peale vaadates öelda, see on see. Aga miks ta see on? See ongi täpselt see, et jah, tal on see oma see. Aga jah, sellega ma olen väga nõus, et sellepärast ma tegelikult kodus mõtlesin juba selle küsimuse välja, ma pean ütlema. Või sest ma ise mõtlesin, aga nüüd tuli meelde, et lihtsalt, et ongi see, et kuidas me nagu suhtume tegelikult läbi enda nagu prismaga, et ei vaata nagu üldse nagu tihti, et tegelikult et tema on ka nagu mingi eraldi olend ja eraldi liik on ju, et loomulikult me ikkagi peame muru peal kõndima ja nii, aga muru ongi niisuguseks selliseks loodud ju, et ta kannatab selle hästi välja on ju. Ja aga et üleüldiselt jah, et natuke sihuke, et ikka niisugused toredad naabrid. Hästi toredad, jah. Ja mina ka nagu jälgin, et aias ka meil on nüüd õnneks on seal ka nagu sihuke üksmeelselt jäetud sihuke riba äärest niitmata ja siis seal on ka sellised looduslikud taimed, siis lased neil ka seal vohada ja kasvada ja siis nüüd ei ole jälle see nimi meeles, natuke põdrakanepi moodi taim. Mingi piimalil ka siis või? Ei tea jah, aga et igastahes selle peal sõid ühel aastal need kahe nagu sellise ööliblika, missand, ma tulen aju nüüd jooksis kokku natuke, surud ja ühesõnaga nende nagu kaks röövikut, et üks roheline ja üks pruun, üks suured, Sireli suru oli üks ja teine oli,
ma määrasin isegi ära selle, aga ma praegu ei mäleta. Ja ühel aastal nad olid, siis ma iga aasta nüüd jätan seda taime sinna alles ja ootan, et nad tuleks, aga nüüd ei ole olnud nüüd paaril aastal, vähemalt ma pole näinud, on ju. Aga et siis nad seal nagu sõid niimoodi, matsutasid mõnusalt, on ju. Ja et siis ma vaatasin ka sealt kuskilt grupist, Facebooki grupist, et ongi, et Tartus on neid nagu päris palju või et aedades nagu inimesed ka nagu pildistan neid ja siis... Minul selle liblikarööviku peale tuli meelde siuke tore lugu oma noorus. Mul on noorus pisika aialapp ka, kus siis saab oma see till ja porgandi siuksed asjad kasvatada iseendale, kuna me selle metsa sees oleme, kuskilt mujalt ei saa. Ja siis ühel aastal augusti keskpaigas, natuke enne seda Eesti taasiseseisvumise päeva, avastasin ma, et mu porgandi, tilli ja kõik, mis need sarikalised on, aedviljad, need peenrad on täis pääsusaba surusid või pääsusaba röövikuid. Pääsusaba on see suur, hästi ilus kollane liblikas, mis ka oma väljanägemise tõttu Eesti rahvusliblikaks valiti mingi 2-3 aastat tagasi. Kus algatuseks ma ei ole väga hea putukatundja, et ma pidin ka tegelikult otsima abi määrajalt, et kes see siuke on. Ja siis ma vaatasin, et ma ei saa ei tilli ega porgandit ega enam midagi võtta enne, kui tead, nad on nende kõhu täis söönud. Põõsast ära läinud ja oligi niimoodi, ma alles kuskil septembri lõpus, kui nad olid toitumise lõpetanud, siis sain uuesti tilli kallale minna, nii palju, kui sealt alles järgi oli. Aga samas selline asi, et pakub ka nii palju nagu sellist emotsiooni või midagi nagu muud, on ju, et muidugi, kui sul on tõesti hädasti nälja pärast vaja nagu kõike seda toitu, et siis on ju arusaadav on teine nagu asi, aga et väga et saab lubada endale siukseid väikseid naudinguid. Aga võib-olla see, et mina näiteks nagu sina ka vaatad seda taime sellise pilguga, et on sõber ja mina nagu käin igal aastal, vaatan nad uuesti üle. Minul tuleb see kindlasti kaasa lapsepõlvest, sellepärast, et ma elasin ka metsa ääres ja ma olin loodushuviline, aga mitte nüüd nii väga taimehuviline. Mulle lihtsalt meeldis loodus. Ema pani ju mingil hetkel ütles, et tema pidas lapsena looduspäevikut, et hakka ka pidama. Ma tõesti, ma arvan, kuskil 6. kuni 12. eluaastani panin iga päev kirja, mis temperatuur õues on, mis ilm on, mis õitsele läks. See oli kuidagi nagu siuke, joonistasin mingi lille või liblika või keda ma siis nägin parasjagu sellel päeval, et lapse tegevus. Ja siis, aga seda ma mäletan küll, et ma hakkasin vara kevadest peale käima ühes selles metsasalus, mis meil oli kodust, umbes, ma ei tea, 1,5 kilomeetri kaugusel esimesi sinililli otsimas. Et see oli nagu see, igal aastal sa ikkagi pidid saama kätte need oma, siis mul oli nurmenuku koht, mul oli sinilille koht, mul oli piibelehe koht, nad olid kõik maastikus erinevates kohtades, nad ei jaga keegi kooslust, kus kasvada, et nad olid mingi 2 kilomeetri raadiuses ümber kodu ja ma läksin igal aastal sinna, mitu korda veel, eks ole. Minul oli täpselt sama asi tegelikult, et see ongi ka vanematest, et vanemad nagu viisid ja me käisime ka, et see oli iga aasta ja siiamaani tegelikult, aga osad kohad, neid enam ei ole. Selles on lihtsalt asi, et meil oli ka nagu maikellukese koht üle põllu seal rebase mingi pesa juures, on ju, et seal on väli maikellukesi ja siis, et näsinin muidugi on kõige esimene kuskil seal ääres, on ju, igal pool võsas, on ju. Ja siis oli koht, kus olid pääsusilmad ja siis kullerkupud, need olid sarnasel ajal. Aga ongi see, et kullerkupp on nüüd väga väheks jäänud ja pääsusilma seal Kraavipervel enam ammu ei ole. Ja seal olid ka käpalised, niised lillad, need tavalised siuksed ja siis ööviiul oli isegi ükskord, jälle leidsime. Ja oligi, seal oli vanasti selline vesisem siuke heinamaa ja siuke looduslik heinamaa oli, kus olid tõesti kõik need kellukad ja ma ei tea, ja kõik nagu tõrvalilled ja muud taolised. Et hästi nagu siuke karukellad ja mis kõik on ja siuke liigrikas. Keda sa karukellaks nimetad? Valelille. Oja mõõla. Mina lapsepõlves nimetasin seda karukellaks.
nüüd ma sain tänu omale kukeabitsale nüüd selgeks, et ma emale näitasin ka, et te olete mulle kogu aeg valetanud. Minule ka valetasid vanemad kogu aeg. Aga ikkagi ma praegu ütlesin mina ütlen ka selle kohta karukell. Üldse ei ole. Lapsepõlves muidugi ei ole, ma olen päris karukell, et ega umbes 20 aastat tagasi päris hoolega uurimistööd teinud, eks ole, sest nad on suhteliselt haruldased Eestis. Ma nägin eelmine kevad, koroona kevadel esimest korda looduses. Jah, võib-olla küll, kus muidu Rapla kandis on neid palju, mõlemad liiki on. Ei olnud Rapla kandis, see oli siin... Seal, ma tean küll, kus kohas. Tõenäoliselt siis siin selle Palojärve ääres. Jah. Aga kas tead seda kohta nagu Abrumets, mis on seal? Abrumets on mis selle, kas on Jalase või? Mis on, kui hakkab Vändra poole sõitma kohe sealt. Abrumets, Vändra kandis ma olen käinud küll. Ütleme, kui Rapla ja Vändra vahel on üks looduskaitseala, kas on Jalase looduskaitseala äkki või? Võimalik. Ma olen üldse geograafia suhteliselt halb muidugi. Ma lähen kohtadesse, aga ma ei tea, kus ma käisin. Aga ma lähen kohtadesse ja ma käin seal ka. Ma ütleksin, kõige ilusam, ma ütleksin varakevadise Eesti kõige ilusam, sõna otseses mõttes kõige ilusam lill on seesama palukarukell, mis on see suure lilla õiega, eks ole. See hakkab siin nüüd umbes 6 aja pärast õitsema või natuke hiljem. Ja selle lillega on niisugune asi muide, et nagu me räägime loomadest ja taimedest, siis reeglina üldökoloogia ajakirjad, nad tahavad kõik saada endale kaanepilti. Mingist organismist, kellest on selles selles artiklis on mingi teadustöö sees. Ja kui mina vaatan seda ökoloogia ajakirja kaanepilti, seal on tavaliselt lind, seal on loom, seal on mingi armas olevus, eks ole, kes on loom reeglina. Ja üldse kõik need looduskaitse vapiliigid on ju loomad, sest lendorav on hästi armas ja kõik niisugused asjad. Taim reeglina ei ole looduskaitse vapiliik. Ühe erandina. Seesama palukarukell. Sest kui mina avaldasin ühes Briti ökoloogia assotsiatsiooni ajakirjas, me avaldasime oma töö palukarukell või karukelladest üldse, palukarukell oli see põhiline uurimisobjekt. Ja mul oli üks hästi ilus pilt, kus oli 10 õitsvat tart ja siis ta on niisugune karvane, ta on nagu loom. Jah, ta on hästi mõnus, ta on nii suur õis, et ta on eriline ikkagi Eesti loodus täitsa. Siis pandi see kaanepildiks, mis ma lasin, et ometi üks taim, mis näeb välja nagu loom, sest ta on karvane. Piisavalt suure peaga. Temast saab kaanepilt. Aga see sinilillede korjamise traditsioonist, praegu mul tuli meelde nii kaua, kui me elasime Kehtnas, ma olin vist 7, kui me sealt 8, kui me ära kolisime, siis meie perel oli igal aastal selline traditsioon, et 1. mail toodi aiamööbel välja, tehti piknik ja siis sõideti Lellemägedesse sinililli korjama. Tead, kus Lellemäed on, eks ole. Et see oli nagu aasta, aga see oli 1. mail. Muidugi see oli Põhja-Eesti, et hiljem, kui ma nüüd Lõuna-Eestisse kolisin, siis minu arust sinililled hakkasid ikka tulema palju varem välja. Ja siis ma mingi aasta või 2 tagasi pidasin kuskil teadusliku ettekande kliimamuutusest, eks ole, aga see oli Saksa mesilase pidajatele. See oli natukene mitte väga teaduslikule auditooriumis. Ma mõtlesin, et kuidas neil kõnetada niimoodi selles võtmes, et näidata, et tegelikult kliima on muutunud, eks ole. Ja siis mul tuli meelde seesama, sinilill on jälle lill, mida väga palju eurooplased tunnevad ja sinilill on ka eestlastele tegelikult päris hea lill. Ja siis mul tuli meelde see meie peretraditsioon, kui ma olin väike, käia 1. mail sinilille. See oli nagu sinilille korjamise aeg. Ja sellel aastal oli tookord hästi varane kevad, nii et ma enne, kui ma sinna Saksamaale lendasin, ma käisin siin Vooremäel kuskil märtsi lõpus ja sinililled olid täies õies. Ja siis täpselt see, et ma näitasin, et siin on nagu 2 kuud vahet sisuliselt. Või ütleme 1,5 kuud vahet sellele, et millal minu lapsepõlves sinililli korjati ja millal praegu võib sinilille Eestis korjata. Muidugi mõtlen, et see on natuke see on kunstiline liialdus, sellepärast, et eks ta vastati erineb ka. Ütleme siis seal Rapla kandis ja siis siin Vooremäel
Rapla kandis on natuke hilisem kevad kui On, Vooremaal, aga ikkagi tegelikult see niha on toimunud küll sellistes nähtustes. Õnneks sinilille meil seal ikkagi on. Sinilille on palju, aga ma mõtlen lihtsalt see, millal ta õitsema hakkab. Ei, seda küll, jah. Varsti saab minna siis, vaatama. Ma pean otsima siis ikka selle Vändra külje all looduskaitseala ka üles, äkki see õnnestub näha, kui Märjamaa. Mitte Märjamaa, kas ma ütlesin Vändra või? Sa ütlesid Vändra, selle Karukella koha peal. Märjamaa. Ma võin selle kohta saata juhised. Märjamaa ja Rapla vahepeal. Seal on ju jalas looduskaitseala. Looduskaitse, ma ei tea, mis see nimi. See on põhimõtteliselt sellest, kui hakata Raplast Märjamaa suunas sõitma, siis paremat kätt jääb see looduskaitseala ja see on jube kihvt koht. See on kunstiliselt ka väga ilus. Mina nimetan seda, see on nagu nõiutud mets. Ta on nagu mets, mis ei ole mets. Jaa. Kõlab hästi. On mida oodata. See ei ole üldse kaugel sul kodutalust. Jah, et ütleme, et ei saa teatrisse ja kinno ei saa minna, siis saab sinna minna. Seal on veel üks tore taim, seal on palju toredat taim, sest tegelikult see on Eesti mõistes erakordselt eriline kooslus. See on nimelt loopealse mets. Ja loopealne on niisugune kooslus, kus on hästi õhuke mullakiht ja paene aluspõhi, eks ole. Meie Läänesaartel ja Lääne-Eestis on loopealseid palju. Loopealne on üleüldse Eestis ainukene koht, kui on plaat loopealsega tegu, kus tegelikult, ütleme siis teoreetiliselt võiks olla see hilissuksessiooniline ehk siis viimane lõppstaadium taimekooslus ka niit, mitte mets, sellepärast lihtsalt, et mulla tingimused ja aluspõhja tingimused ei luba seal puid kasvada. Aga puud on kavalad, aga seal samas Abru metsas, mis on siis Rapla ja Märjamaa vahepeal, seal on niimoodi, et see on Mandri-Eesti ainukene, praktiliselt ainuke, ütleme siis seal põhjarannikul on veel plaat loopealne. See tähendab seda, et seal on niisugune paekivi nagu plaat ja mitte rähk, mitte nagu killustik, vaid on paekivi ja seal on praod, mis lähevad sügavale maa sisse, see äänika maa. Ja siis ütleme niisugune paras õhukene mullakiht ja taimkate on siis sinna tekkinud. Ja see on hästi liigirikas. Ja seal on praegu siis kevadel sa näed seal neid karukelli, mis on eriline, et nad seal kasvavad. Ja siis on seal veel üks hästi huvitav taim, mille nimi on tondipea ja see õitseb tavaliselt kuskil jaanipäeva paiku ja see on üks haruldane taim ja see näeb ka jube lahe välja. Et see on üks tondipea. See on üks lahe koht. Peab minema. Nii, ma lähen sinna küll. Ja puud on seal kõik imelikud ja kipakad, sest seal on nii kuiv ja mulda vähe. Nad ajavad ennast sinna pragudesse juurtega. Pragudesse ajavad juurtega ja siis seal on niisugused kahtlased männid ja mingid paar imelikku kodakat. Imelikud on väga head. Nad huvitavad. Ja. Ei, muide, ma just mõtlesin, et see koht võiks väga meeldida. Ma just viimati käisin sel suvel 2 korda isegi, sest kui me Noarutsi sõidame, siis jääb meil tee peale ja siis vahel, kui mul tekib tunne, et ma tahaks sealt läbi hüppata, sest see on nii tore, siis ma teeme eks see põike. Ütsemise aeg on seal umbes, ma arvan, nendel, ütleme kuskil aprilli lõpp sellel aastal, mai algus. Aga aprilli lõpp võib olla, sest praegu on juba päris soe. Jah. No nii, väga põnev. See on see nagu see kultuurisoovituse rubriik on ka, et kuhu minna. Inspiratsiooni. Kuhu minna ja mida teha. Jah.